קוקן אויף זיך גארניט, אזוי ווי דער שטייגער איז איז פון רוצחים, זיי קוקן אויף זיך גארניט, כלומר זיי זענען זיך מפקיר, אזוי איז געווען, ס'איז געווארן א גרויסער רעש, און מען האט זיי תיכף נאכגעיאגט, און מען האט זיי תיכף נאכגעיאגט. ס'איז געווארן א גרויסער רעש, און מען האט זיי תיכף נאכגעיאגט, נאר מען האט זי דארט ניט געפונען, דער רוצח האט זיך באהאלטן מיט איר אין א גריב אויפן רעגן וואסער, און זיי זענען דארטן געלעגן, און ער האט זי געשלאגן, און האט איר געשראקן, געשראקן, און ער האט זי געשראקן, אז זי זאל ניט שרייען, כדי מענטשן זאלן ניט דערהערן, און ער האט צו איר אזוי געזאגט, איך האב מיך מוסר נפש געווען פון דיינעטוועגן, כדי איך זאל דיך כאפן, און אז איך זאל דיר ווידער אנווערן, איז מיין לעבן ביי מיר גארניט ווערט, ווארן, ווייל, ווארום, ווייל, ווייל דו ביסט. און אז איך זאל דיר ווידער אנווערן, איז מיין לעבן ביי מיר גארניט ווערט, ווערט, ווארום, ווייל דו, ווייל דו ביסט שוין ביי מיר אין די הענט, אז איך זאל דיך ווידער אנווערן, און מע, און מע זאל דיר אפנעמען פון מיר, איז שוין מיין לעבן ביי מיר גארניט ווערט, דערום וויבאלד דו וועסט נאר, וויבאלד דו וועסט נאר א געשריי, דו וועסט נאר א געשריי טאן, וועל איך דיך תיכף דערווארגן. אוי נח נחמו מיומן, נח נחמו מיומן, אוי וועל איך דיך, אוי תיכף דערווארגן. אוי וועל איך דיך תיכף דערווארגן, און לאז זיך שוין. און לאז זיך שוין מיט מיר טאן וואס ס'וועט זיך טאן, ווארום איך בין שוין ביי מיר גארניט ווערט. האט זי מורא געהאט געהאט פאר אים, כלומר די בת כסה וואס זי איז געלעגן אין דעם גריב מיט דעם רוצח האט מורא געהאט צו שרייען ווייל דער רוצח האט זי געשראקן, דערנאך איז ער ארויסגעגאנגען פון דארט מיט איר און ער האט זי געפירט אין שטאט, און זיי זענען געגאנגען און געגאנגען און זיי זענען געקומען צו איין ארט, און דער רוצח האט פארשטאנען אז דארט זוכט מען זיך מען אויך, האט ער זיך מיט איר ווידער באהאלטן אין א מקווה, און דערנאך איז ער פון דארט אויך ארויסגעגאנגען און איז געקומען צו איין אנדער ארט. און דערנאך איז ער פון דארט אויך ארויסגעגאנגען און איז געקומען צו אן אנדער ארט, אנדער ארט, אוי האט ער זיך דארט אויך מיט איר באהאלטן אין אן אנדער וואסער, און אזוי אוי האט ער זיך מיט איר באהאלטן אלעמאל אין איין אנדער וואסער, ביז ער האט זיך מיט איר באהאלטן אין די אלע זיבנערליי וואסערן, וואסערן וואס דער בערגער האט זיך באהאלטן מיט איר מוטער כנ"ל, וואס דאס זענען די זיבן עדות כנ"ל, ביז ער ביז ער איז געקומען מיט איר אויף דעם ים, האט דער רוצח דארט געזוכט כאטש א קליין שיפל פון די פון די וואס כאפן פיש, כדי ער זאל מיט איר אריבער. אוי האט ער געפונען א שיף, האט ער גענומען די בת כסה און האט זי ניט געדארפט. און ער האט זי ניט געדארפט, ווארום ער איז געווען א סריס כנ"ל, נאר ער האט געוואלט זי פארקויפן צו א מלך, און האט מורא געהאט טאמער אוי צו פארקויפן זי זי פארקויפן צו א מלך, און ער האט מורא געהאט טאמער, נאר ער האט געוואלט זי פארקויפן צו א מלך, און האט און ער האט מורא געהאט טאמער וועט מען זי אוועקכאפן ביי אים, איז ער געגאנגען און האט זי אנגעטאן אין קליידער פון א מאטראס. ער האט זי א פנים געהאט ווי א זכר, און דער רוצח איז מיט איר, האט זי א פנים געהאט ווי א זכר, און דער רוצח איז מיט אים, אוי איז מיט אים, אוי געפארען אויף דעם ים דהיינו מיט די בת כסה וואס מיר רופן זי אן בלשון זכר מחמת דער רוצח האט זי אזוי פארשטעלט כנ"ל, איז געקומען א שטורעם ווינט. איז געקומען א שטורעם ווינט און האט אוועק געטראגען די שיף צו איין בארטן, און די שיף איז צובראכן געווארן, און זיי זענען געקומען צו דעם בארטן וואס דארט איז געווען די מדבר, וואס דארט איז געזעסן דעם בחור הנ"ל. אוי ווי זיי זענען אהין געקומען, און דער און דער גזלן און דער גזל און דער גזלן איז געניט געווען אין וועגן אזוי ווי זייער סדר איז, אוי האט ער געוואוסט, האט ער געוואוסט אז דא איז קיין ארט פון מדבר, אוי איז איין ארט פון מדבר, אוי וואס קיין שיפן קומען אהער ניט, איבער דעם האט ער דא שוין קיין מורא ניט געהאט פאר קיין שום מענטשן, האט ער זי געלאזט, זענען זיי געגאנגען דהיינו דער רוצח און די בת כסה. איי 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 איי, פאר קיין שום מענטשן האט ער זי געלאזט, האט ער זי געלאזט, האט ער זי געלאזט, זענען זיי געגאנגען דהיינו די רותחין ובת כסא דער אהער און דער אהער, זי זאל אהין זיך זוכן עפעס עסן, האט זי זיך דערווייטערט פון דעם גזלן, און דער גזלן איז געגאנגען אין זיין וועג, און האט דערזען אז זי איז ניט דא לעבן אים, האט ער אנגעהויבן צו שרייען צו איר, און זי האט זיך מיישב געווען, אוי, און האט אים גארניט געענטפערט, ווארום זי האט זיך זי האט זיך געטראכט, מאין סוף איז זיך, ער וועט מיך פארקויפן, נאך וואס זאל איך אים ענטפערן, אויב ער וועט ווידער אנקומען צו מיר וועל איך אים ענטפערן, איך האב ניט געהערט, בפרט הרג'נען וויל ער זיך מיך ניט, אוי, וויל ער זיך מיך ניט, ווארום ער וויל זיך, אוי, מיך פארקויפן, האט זי אים ניט געענטפערט, און זי איז ווייטער געגאנגען, און דער גזלן האט זי געזוכט, אוי, האט זי געזוכט אהין און אהער, און ער האט זי ניט געקאנט געפינען, און ער איז ווייטער געגאנגען, און ער האט זי אלץ נישט געקאנט געפינען, און מן הסתם האבן אים חיות רעות אויפגעגעסן, און זי איז געגאנגען ווייטער ווייטער, און מן הסתם האבן אים חיות רעות אויפגעגעסן, און זי איז געגאנגען ווייטער ווייטער, און מן הסתם האבן אים חיות רעות אויפגעגעסן, און זי איז געגאנגען ווייטער ווייטער, אוי, און זי האט זיך געפונען עפעס עסן, און איז אזוי געגאנגען ביז זי איז געקומען צו דעם ארט וואס דארט איז געזעסן דער בחור הנ"ל, דהיינו דעם בערגער'ס זון הנ"ל, און זי איז שוין דערווייל פארוואקסן געווארן מיט האר, און דערצו איז זי געווען אנגעטאן מיט א זכר. אנגעטון ווי א זכר, און די קליידער פונעם מאטראס און די קליידער פונעם מאטראס כנ"ל האבן זיי זיך ניט אוי דערקענט איינס דאס אנדערע, און תיכף ווי זי איז געקומען איז ער פרייליך געווארן וואס ס'איז דא געקומען נאך א מענטש, האט ער זי געפרעגט פון וואנען קומסטו אהער, האט זי געענטפערט, האט זי געענטפערט, איך בין געווען מיט א סוחר אויף דעם ים וכו', האט זי אים האט זי אים געפרעגט פון וואנען קומסטו אהער? האט ער איר אויך געענטפערט, דורך א סוחר, דורך א סוחר. זענען זיי דארט ביידע געזעסן, און דערנאך ווי די בת קיסר איז אוועק געכאפט געווארן פון דעם קיסר כנ"ל. און דערנאך ווי די בת קיסר איז אוועק געכאפט געווארן פון דעם קיסר כנ"ל האט די קיסר'טע זייער געקלאגט, און דערנאך ווי די בת קיסר איז אוועק געכאפט געווארן פון דעם קיסר כנ"ל האט זי האט די קיסר'טע זייער געקלאגט, אוי זייער געקלאגט, אוי און זי האט זיך געשלאגן קאפ. אין די וואנט, אויף דעם וואס איר טאכטער איז פארפאלען געווארען, און זי האט דעם קיסר זיי געגעסען מיט רייד, זיי געגעסען מיט רייד, זי האט צו אים געזאגט, איבער דיין גדלות האסטו דעם בחור אויסגעבראכט. און היינט איז אונזער טאכטער פארלוירן, פארלוירן געווארן, פארלוירן, פארלוירן, פארלוירן געווארן, און זי האט געזאגט, זי איז זיך געווען נאר אונזער גאר אונזער מזל און גאר אונזער הצלחה, היינט האבן מיר זי, האבן מיר זי פארלוירן, אוי וואס איז מיר שוין געבליבן היינט, און זי האט אים זיי געגעסן, און אים. זיי געגעסן, און אים אליין איז זיך בוודאי אויך זייער ביטער געווען, דאס וואס די טאכטער איז די טאכטער איז פארפאלען געווארען, דערצו האט די קיסר'טע אים זייער דערצו האט די קיסר'טע אים זייער געגעסען און זייער דערצערנט און זייער דערצערנט. און זייער דערצערנט, דערצערנט, און ס'איז געווארן גרויסע קריג און עסעניש צווישן זיי. און זי פלעגט אים רעדן דברים רעים, ביז זי האט אים זייער דערצערנט, זייער דערצערנט. ביז ער האט זי געהייסן פארשיקן, און ער האט געזעצט דיינים אויף איר, האבן זיי גע'פסק'ט אז מען זאל זי פארשיקן, האט מען זי פארשיקט, דערנאך האט דער קיסר געשיקט אין דער מלחמה אריין, און ער האט ניט מצליח געווען, האט ער דאס אנגעהאנגען אין א יעדן-ראל, ווייל דו האסט אזוי געטאן, דעריבער האסטו אנגעווארן די מלחמה. אוי האט ער דעם יעדן-ראל פארשיקט, דערנאך האט ער ווידער געשיקט אין די מלחמה אריין, און האט ווידער ניט מצליח געווען, האט ער ווידער פארשיקט יעדן-ראלן, אוי פארשיקט יעדן-ראלן, און אזוי האט ער פארשיקט כמה יעדן-ראלן, האט די מדינה געזען אז ער טוט ווילדע זאכן, פריער האט ער פארשיקט די קיסר'טע, דערנאך יעדן-ראלן, האבן זיי זיך מיישב געווען דהיינו די מדינה טאמער פארקערט, מען זאל שיקן נאך די קיסר'טע, און אים זאל מען פארשיקן, און די קיסר'טע זאל פירן די מדינה, האבן זיי אזוי געטאן און האבן דעם קיסר פארשיקט, און די קיסר'טע האבן זיי צוריק גענומען, און זי האט געפירט די מדינה, און די קיסר'טע האט תיכף געשיקט, אוי אז מען זאל ווידער צוריק ברענגען דעם בערגער מיט זיין ווייב די בערגערין, וואס די קיסר האט זיי משפיל געווען, און האט זיי געמאכט פאר ארעמע לייט כנ"ל, און זי האט זיי אריינגענומען אין אירע פאלאצן, אוי און די קיסר ווי ער איז פארשיקט געווארן, איז ער געגאנגען און האט געבעטן די וואס האבן אים געפירט אז זיי זאלן אים לאזן, ווארן איך בין זיך פארט געווען אייער קיסר, און איך האב אייך בוודאי געטאן טובות, היינט טוט מיר דאס צוליב, אוי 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 נא נאך נאכמאל מאומן, היינט טוט מיר דאס צוליב און לאזט מיך גיין, ווארן איך וועל זיך מיך וועל זיך מיך שוין בוודאי ניט אומקערן צו דער מדינה, האט איר קיין מורא ניט צו האבן, האט איר קיין מורא ניט צו האבן, לאזט מיך, לאמיך מיר גיין, לאם איך, אוי, מיר גיין, לאם איך מיר גיין, לאם איך כאטשע, אוי, פריי זיין דאס ביסל לעבן וואס איך האב נאך צו לעבן, האבן זיי אים געלאזט, איז ער געגאנגען און געגאנגען, ווייל זענען אוועק געגאנגען כמה שנים און דער קיסר איז געגאנגען און געגאנגען ביז ער איז געקומען אויף דעם ים, האט דער ווינט האט די שיף אויך אוועק געטראגן און ער איז אויך געקומען צו דעם מדבר נ"ל ביז ער איז געקומען צו דעם ארט וואס זיי ביידע זענען דארט געזעסן דהיינו דער בחור דאס בערגער'ס זון און זיין טאכטער די בת טויער וואס זי איז געגאנגען ווי א זכר האבן זיי זיך אויך ניט געקאנט איינס דאס אנדערע ווארום דער קיסר איז שוין פארוואקסן געווארן מיט האר און ס'איז שוין אוועק געגאנגען כמה שנים און זיי זענען שוין אויך פארוואקסן געווארן מיט האר. כנ"ל האבן זיי אים געפרעגט, פון וואנעט קומסטו אהער? האבן זיי אים געפרעגט, פון וואנעט קומסטו אהער? האט ער זיי געענטפערט, דורך א סוחר. און אזוי זיי האבן אים אויך אזוי געענטפערט, זענען זיי זענען די דריי. און אזוי זיי האבן אים. און אזוי זיי האבן אים אויך אזוי געענטפערט, זענען זיי דריי דארט געזעסן אינאיינעם און האבן דארט געגעסן און געטרינקען כנ"ל. דארט געזעסן אינאיינעם און האבן דארט געגעסן און געטרינקען כנ"ל.